Bu. Beno, Mbak Caca, dan Rio sebenarnya mau bantuin saya. Oh, Riri, Bu. Kenapa Riri? Riri sekarang disekap di gudang sama preman-preman. Tuh kan. Gua bilang juga apa? Niatnya tuh tadi ngebantu. Betot main taci. Kalian mau ketemu Rio? Ya udah, saya panggilin ya. Rio. Karena kalau ada apa-apa, ketampol, ketendang, kesikut, mending lu duluan ya. Aduh, jadi beneran. Lu kabur dari rumah lewat jendela kamar. Bu, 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 bu. Oh, jadi kalian berdua yang bikin anak gue jadi badung. Enak aja kalau ngomong, kita tuh temen yang baik. Ih. Bu, sih? Beno. Ben, nggak berani wah. Bu, saya tuh masih punya urusan. Ya elah, urusan apa sih? Udah mendingan Bang, kita bawa aja dia pulang nih. Kita kerangkeng nih anak di rumah. Ben, udah, ikut, ikut, Ben, ikut, ikut. Ben, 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 Ben. Ya, hati-hati. Aduh, sampai didedain. Cak, mendingan gimana caranya sekarang kita nyelamatin tuh si Reja. Ya. Gimana? Ada ide? Enggak. Caca ada ide? Ada. Apa idenya? Idenya nggak ada ide. Yuk. Ibu sama bapak bakal ngurung lo di ruangan yang kagak ada jendelanya. Percuma kita ngurung di kamar. Lo bakal bengkokin lagi tuh teralis terus lo kabur dah dari rumah. Bukannya begitu, Bu. Tadi Rio ada urusan mendadak. Aduh, urusan apa sih? Lo udah berani bikin masalah di luar? Oh, lo mau bikin orang tua lo malu begitu? Lo tunggu di mari. Ibu sama bapak mau siapin tuh ruangan. Ayo, Bang. Wah, aduh lo. Sabar, Ja. Hidup emang berat. Lu bantuin gue dong. Gue gimana mau kelarin urusan gue? Lu bantuin gue dong, Jo. Udah lo tenang aja. Bentar lagi juga ada yang datang. Siapa? Siapa yang datang? Aduh. Apa yang... Ah! Kehilangan mulu lu, Jo. Aduh, gimana nih? Siapa sih yang mau datang? Bu, ini ya diminum dulu biar tenang. Ternyata Caca perhatian juga ya orangnya. Tapi enggak. Gua harus ingat, dia tuh lemotnya udah kayak Pentium 4. Aduh, loadingnya lama lagi. Bu, yang sabar ya, Bu. Sama kita terus terang butuh bantuan sama Ibu. Ibu bilang sama istrinya Mas terlibat karena dia salah paham, Bu. Dikiranya kita bukan orang baik-baik. Ya, Bu ya, mau tolongin kan? Makasih, Bu. Udah ngangguk, Caca. Tuh, baru ngangguk. Ayo. Ja! Reja! Ja! Reja, gua Beno. Reja nggak di sini, Beno. Iya ya, maksudnya Rio, Rio. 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 Ini kenapa datang kemari sih? Mpok Risa? Ada apa, Mpok? Iya, Bu. Beno, Mbak Caca, dan Rio sebenarnya mau bantuin saya. Oh, Riri, Bu. Kenapa Riri? Riri sekarang disekap di gudang sama preman-preman. Tuh kan. Gua bilang juga apa? Niatnya tuh tadi ngebantu. Betot main taci. Kalian mau ketemu Rio? Ya udah, saya panggilin ya. Rio. Rio. Tuh dicariin sama teman-teman lo tuh. Rio, maafin ibu ya. Ibu nggak tahu kalau kamu bantuin Bu Risa nyari Riri. Ip, tenang aja. Bang, bantuin Yogi supaya cepet ketemu Riri. Ya. Ayo, Pak. Bang, hati-hati ya, Bang. Iya. Hei. Ini kita sesuai rencana ya. Cak, lu jadi umpan, lu ke sana. Ja, kira Caca pelet ikan. Enggak, Cak, gue janji nih. Kalau lu ntar pinter, lu jadi umpan, premannya keluar semua, Beno bakal ngajakin lu candlelight dinner. Apaan sih lu, Kak? Lu nggak mau? Master. Mau banget. Oke, Cici mau. Oke, Oke. berarti nanti Caca jadi umpan. Nanti kalau udah keluar semua premannya, biar Om Iman. Bapak yang ajar. Oke, Cak, let's go. Candlelight dinner, cepat. Kerjaan lu molor aja lu. Sekarang lu pada siap-siap ya. Gua mau jual lu ke luar negeri. Aku mohon, Om. Aku masih pengen ketemu ibu. Ah, apaan sih lu? Berisik lu. Jangan berisik. Pokoknya lu harus siap-siap pada. Gua mau jual lu ke luar negeri. Ngerti? Ja, gua kok khawatir ya sama Caca ya, bisa nggak ya? Kalau lo khawatir sama Caca, berarti lu tuh juga sayang sama Caca, Ben. Lu jadian aja berdua. Enak aja antum kalau ngomong, Caca itu sahabat gua. Gua nganggepnya nggak lebih. Hah? Kayak lu sama Dona. Ya jangan bawa-bawa Dona dong. Keluar dari konteks tuh namanya. Oh, Dona bukan sahabat. Sahabat lah Dona. Alah. Permisi. Siapa itu di luar? Ada yang datang tuh. Bro, lu cek. Kalau dia macam-macam, ajarin langsung. Siapa lo? Ah itu tuh. Sini lu sinian, Aduh, Caca kebelet pengen pipis. Siapa udah pipis dalam? Yaudah. Aduh. Ih, emang Caca kucing pipisnya di semak-semak. Bodoh amat. Ah, ini udah gak kuat banget, ini gimana ya? Aduh, Caca kalau ngumpul di sini gimana? Ah, omnya mau tanggung jawab. Caca mau di dalam aja. Lama banget sih. Kok jadi suara berisik bos di luar? Ada yang gak beres kayaknya nih. Rut, lu jaga mereka. Ayo kita cek. Gimana ini, gimana? Aduh, gimana nih? Apa-apa nih? Ada apa, bro? Dia mau pipis, bos. Sembarangan aja lu mau pipis di sini lu. Tunggu. Ah, di sini aja. Udah, tutup mata. Ah, Awas kan semuanya berisik ya. Satu lagi. Keren. Satu nih. Keren. Apa dulu, Master Lim? Bapak. Keren nih, 4-1 kayak Indonesia lawan Kuwait. Bola. Kayaknya kita bisa kabur deh. Keluar yuk. Yuk. Dari kalian ini yang namanya Riri siapa? Kak kenal sama aku. Aduh. Riri, emak kamu nungguin di rumah. Pulang yuk. Makasih Om. Ya udah, kita pulang aja yuk sekarang ya. Yaudah, Cak, bawa langsung. Ayo. Bawa. Ayo Riri. Ayo. Makasih Om. Iya, sama-sama. Yuk. Ini gimana? Udah, nggak apa-apa, biarin aja. King aja lu jadi penjahat. Lu pantasnya jual gorengan lu. Ah, gua gedik juga nih. Ini lagi gondrong nih yang diikat nih. Lu kangkung lu. Ben. Apaan lu ikut-ikutan? Lu temennya. Oh, maaf. Bu!